Meie järgmine lugu võttis suisa kodumaise traagika mõõtmed, kui selgus, et Eesti ainus medalilootus neil talimängudel jääb olümpiakarussellist kõrvale. Mis juhtus Kelly Sildaru põlvega tegelikult ja kes oli talle põlvedoonoriks, seda käis uurimas Jüri Putjakov. Mul on üks tõsine mure ja ma soovin seda teile jagada. Olles hetkel Uusmeremaal treeninglaagris, ma kukkusin trennis ja vigastasin oma põlve ning pean peagi lendama tagasi Eestisse uuringuteks. Õnneks ma suutsin oma esimestel maailmakarika etappidel hästi esineda ja see viis mind lähemale olümpiale. Tihtide tulemused saan ma loodetavasti kätte paari nädala jooksul ning minu eesmärk on saada tagasi lumele nii kiiresti kui võimalik. Kuid enne seda tahan olla kindel, et ma olen 100% terve, kindlustamaks pikka karjääri suuskadel. Esimest korda sel aastal katab Eestimaad lumi. Ning esimest korda elujooksul ei saa Kelly selle tähistamiseks suuski jalga panna, vaid sammub koos füsioterapeutiga imemasina poole. Kõlab uskumatuna, kuid kõigest 3 nädalat pärast operatsiooni saab Kelly joosta. Mitte küll päris oma keharaskusega, vaid antigravitatsiooni masinas, mis vähendab tema kehakaalust tulenevat raskusjõudu jalgadele. Põhimõtteliselt seda põrutavad komponente seal ei ole ja saab alustada jooksmisega väga varakult. Et me hakkasime tegelikult 3 nädala pärast operatsiooni, hakkasime jooksma siin juba. Mis tunne seal sees olla on või? See on tunne nagu ma lendaksin. Aga kui esimest korda siia tulid, oli selline hirm ka või? No jah, siis ma ei tea, mis nagu tegema hakkavad siin. Me oleme päris pikad päevad siin. Me tegelikult alustame tavaselt. No 9 ikka alustame, nii? Jah. Ja 4 välja. 9-4, nii et selline korralik tööpäev ikkagi tegelikult. Jah. No lõuna vaus on vahepeal. Kõrgemale. Puus võesse pole. Sa ütlesid, et ta väga ei vingu. On mõned sellised sportlasakatised, kes tulevad siia ja ei taha teha kõike kaasa. On küll, jah. Aga no nimesid ei nimeta. Vingumise asemel võtab Kelly taastusravi äärmiselt tõsiselt. Pärast 3 pikka päeva taastusravis on ta järgmisel hommikul tagasi kodulinnas Tallinnas ning alustab koos eratreeneriga iseseisva trenniga. Kas on üldse mingid hetked, kus sa ei taha trenni minna? Ei, vist ei ole. Trenne ja taastusravi jälgib kõrvalt pingsalt isa ja treener Tõnis Sildaru. Esmakordselt räägib ta põhjalikult päevast Uusmerema laagris, mis olümpia hooajale kriipsu peale tõmbas. Täiesti tavaline rutiinne päev. Hommik üles, mäele, trikk, aga midagi, mis nagu tehti. Ei midagi uut, ei midagi rasket. No, mul tegelikult isegi ei olnud valus, et ma sain väga normaalselt kõndida. Teisel päeval läksime lihtsalt mitte isegi kontrolli mõttes, vaid sama füsioterapeuti juurde tagasi. Ja siis ta kutsus teise arsti ja katsusid Kelly põlve. Ma tundus natuke nagu ka kohkund nägudega ja olid ehmund, et siis ma sain juba nagu isegi öelda, mulle ma olen katki või ma tõesti ise sain aru, et midagi on nagu halvasti. Ja siis ma muidugi läksin natuke nagu endast välja, et no, ma lihtsalt ei uskunud seda, et see ei saanud olla, et nagu see kukkumine tundub üldse nagu nii hull ja kuidas üldse saab nagu võimalik olla. Arstid andsid hinnangu, et tõenäoliselt on purunenud põlve eesmine ristati side. Mis sa tundsid selle lisana? Keeruline oli. Et Kelly oli päris õnnetu. On pisaraid ka tulnud? Vahepeal, jah. Ta sai sellest päris, ma ütleks, et päeva kahega sai sellest nagu, tundub, et enam vähem juba üle, et leppis selle mõttega, teadis, mis ees ootab. Aga sina? Raske öelda. Et meeldiv see kindlasti ei olnud. Ma isegi arvan, et isegi tal oli natukene raskem kui mul. Edasi tegutses isa Tõnis kiirelt. Kohe tehti kõne Eestisse ning jõuti järeldusel, et Kelly peab Uusmeremalt sõitma Tallinnasse põhjalikule uuringule. Tallinnas ootas teda doktor Madis Rahu, mees, kelle noa alt on läbi käinud suur hulk Eesti jalgpallureid
Tervist! Tere! Rõõm näha! Tere! Rahu selgitab, mis Kelly põlvega täpselt juhtus. Et kui vaadata siit eestpoolt põlvest põlvekeder, kõik tunnete ise ka endal, kus see asub, kui see nüüd eest ära võttesid, siis vaadata põlve sisse rohkem, siis on näha, siin on sellised struktuurid nagu meniskid, need kaarjad struktuurid, ja siin sees nüüd näete on sidemet, et miks ta ristati side nimetatakse, sest et kaks side läheb risti, et see on eesmine ristati side, seal taga on tagumine. Ning Kelly põlvele tehtud magnetuuring kinnitas halvimat. Eesmine ristati side on purunenud. See on nüüd tagumine ristati side, mis on nagu selles mõttes näed ilusti kulgeb selline tume joon. Noh, eesmise ristati side, mis peaks siin olema, seda hästi siin ei kulge. Kuna eesmine ristati side oli puru, tuli kiirelt otsustada, mis edasi saab. Oli kaks küsimust, et mida väga selgelt sai ka küsitud esmaselt kohe, et kas eesmärk on olümpiamängud või karjäär? No, ma ikkagi tahtsin nagu ise opile minna, et ma lihtsalt tavaliselt, kui mul on midagi katki, siis no, isegi kui ma saaksin selle, need oleksin saanud katki see ristati ka susatada, siis eks mul oleks nagu, no, peas ikka see olnud kogu aeg, et see on katki ja ma pean seda hoidma, et kas siis lihtsalt nagu kõik oleks nii hästi läinud, no, nagu see nagu trikid oleksid nii hästi välja tulnud ja no, võibolla see nagu mäel kartmalat ka hakanud mingid asju. Aga siis ma mõtlesin mingi plus, et kuna ma olen nagu nii noor ka veel, et siis ei ole nagu mõtet ennast veel rohkem ära lõhkuda, kui juhuslikult peaksin selle põlvega uuesti kukkuma. Nii siis võeti septembri lõpus ette operatsioon. Et ristati sideme taastamine oleks võimalikult kiire, otsustati ainuõige otsusena mitte tekitada kasvujas Kellile uue haava näol teist lihasvaegust, vaid siirdati põlve doonor kõõlus. Kuule, selle lõikuse juures on üks selline huvitav nüanss, mille peale võibolla ei mõtlegi. Et põlv on katki, tehaks operatsioon ja minnaks eluga edasi, aga tegelikult see nii lihtne ei ole. See vajalik osa, mida siirdati põlve, nii-öelda siis sellest pidi ema loobuma. Pakuti välja, et kellil taastumine oleks kiirem ja parem, siis võiks nagu kasutada doonori sidet ja kõige efektiivsem selleks, seda tehakse kusjuures päris palju, aga kõige efektiivsem moodus selleks on siis vanema oma kasutada. Ja nii otsustas Kelly ema Lilian, et tõtab tütrele appi. Neli nädalat hiljem on Kelly põlv saavutamas üha paremat liikumist. Kui algselt ei paindunud põlv pea üldse, siis nüüd mõõdab füsioterapeut, kui palju edusamme on tehtud. 127. Palju ma rekordan? Enemise olas on 2. No, see on rohkem. No, jah. Et siin selle jalaga ta jõuab teha meil siin kuskil 20 kilovanti. Ja siis parem jalaga on meil 90 kuskil see rekord. See on päris suur vaja. Praegu siis 80 kilo. Ei jõuaks 20, eks ma see jõuab teha. Kartsime tegelikult alguses võib-olla natukene, et nagu inimesed võib-olla nagu solvunud või sellised, et kui ma nüüd olümpiale ei saa, ja aga... Kartsid ise seda? No, natukene, jah. No, muidugi oleks ju parem, kui seda ei oleks juhtunud, ja aga... Muidugi. Aga ja, no, läks nii, kuidas läks ja selle nagu osas selle vastu ei saa praegu midagi teha, et seda tulebki lihtsalt asja nagu hästi positiivsest küljest vaadata ja mõelda hästi positiivsest, et küll kõik terveks saab ja hästi läheb ja siis on tagasi lumele. Ja Kelly tuleb. Tuleb ringiga. Ilus 360 switch up.